Mangkana mon aghâbây ana', Pa'. Mon aghâbây ana', Pa'. Nèka lalampan Rasul jhughân. Patao ka bâkto. Karna rèng binè', Bu, ibarat panyèta'an, ibarat panyèta'anna masegi empat, jhâjhânna jhughân segi. Panyèta'anna bunter, jhâjhânna jhughân. Panyèta'anna bhâghus, embu'na soliha, noro' kompolan muslimat. Lako asadhâka lako, ta' acaca'an orèng, bhâghus bâddhâna. Ternyata sè ngadunè bapa'-bapa' ta' tao, bânnya' kadhâng bânnya' ghâllu aèngnga. Lèca' ta' lèca'? La èsoro asakola jhâilân. Arowa eppa'na ta' tao ngadunè, lèca' ghâllu. Kadhâng korang aèngnga, kenthel ghâllu, nyaman ta' nyaman? Pabhâghusè panyèta'anna sakèng sè ngadunè jhâjhân nèka ta' tao, maka jhâjhânna jhughân ta'. Panyèta'an bhâghus, embu' bhâghus, noro' muslimat, amorot lako. Sè lakè' solè kèya, soro ngadunè jhâjhân pènter, noro' kursus. Tapè bilâ èopen, maso' ka kompor, abit ghâllu ta' dhuli èbâta' ghâgghâr jhâjhânna pot. Artèna napa, Pa'? Mon teppa'na aghâbây ana', jhâ' bit-abit tako' pot. Parcoma bâddhâna bhâghus, adunana bhâghus. Kèng èopen sara ora, biyasana satengnga jam èbâta', laju sajam satengnga sè èbâta'a. Mangkana bân lèngsèr-lèngsèrra wetton. Ella èsoro ngajhi, lep-kellep bân cara nèka. Jâro ollèna abit ellu ta' dhuli èbâta'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka. Artèna ponapa? Yang membentuk generasi Qur'ani, yang membentuk generasi soleh-soleha bânnè ghuna kaum ibu, tapè bapak jhughân bertanggung jawab. Mon rajina long-nolongè è to'-petto', Pa', long-nolongè è molodhân, lem-malem jhâ' mènta, Pa'. Jhâ' kadhâng èkèco' bân bapa'. Bâdâ? Bânnya', ca. La bilâ lahèr ana'na lako katondhuwân, jâ rowa ollèna kèco'an. Ollèna kèco'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Èterrangaghi bân ustad pagghun lep-kellebbhân cara nèka. Allah, samènggu lip-alibbhân ta' lem apal. Bapa'-bapa' nèka pangartè, Pa'. Mon rajina dâteng long-nolongè ètemmo jhâ' lempo, dinah jhâ' li-uli mo-temmo lagghuna. Èngghi, Bu? Bânnya' sè kamalèngan. Bu, bânnya'. Ètemmo bapa' rè sataro kakabbhi. Èkèco'. Allahumma sholli ala Muhammad. Panyèta'anna bhâghus, adunanna bhâghus, openanna bhâghus, kèng èkèco' jhâjhân, ta' nèngghi bhâkal lamaran, Pa'. Nèka artèna ponapa? Untuk mencetak anak sè soleh-solihah, untuk mencetak anak sè bisa padâ bân Rasulullah otabâna dhâddhi ana' sè bisa kapaghi apolong bân Rasul, asakola lekkas ngartè, ka kancana ta' lebur la-nyala, ka ghuru ta'zim, ka sè towa'an hormat, ka sè ngodâ'ân sayang, rèng towa duwâ'na nèka kodhu pateppa'.